Beda pendapat itu biasa. Nyoe nyang hék teuh beda pendapatan. Asai ka kureueng bacut nyang ka meu-ok. Asai ka ureueng eumpeuen nyan, asai ka meuceukat keu eumpeuen ka jeuet nyoe. Nyan neukalon kiban kleu'ék-kleu'ok bak media sosial nyoe. Ha? Na seleb iteunak teungku, na teungku teunak po jih, na karu keunoe karu keudeh, teumeunak sabe bangsat. Nyang han ék lôn seumike lôn jameun kon ka sakét até ku TikTok, nyan na meujeuet bèk na ureueng meu'en lé. Tapi maken that-that maken keunan sit meusangak, karena le ureueng pumpeuen inan. Na cit teungku-teungku nyang iteunak lé mafia sabu hinan, meukunyueb lagèe cém pala keunoe ujeuen nyan. Hana tijeuet kheun teupeu teungku, karena ipumpeuen sabe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. المعظم اسما ومعنى عند الله والمتقين. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah nyang sabe neuplè nikmat dan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mari, di awal tutur kata geutanyoe nyang cukup istimewa, ialah mengucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana mantong bak detik nyoe, kesempatan yang luar biasa Allah berikan, demikian juga kesehatan. Nyoe adalah pemberian yang cuma-cuma Allah berikan kepada geutanyoe. Walau tanpa kita sadari, dari awal penciptaan manusia, bahkan sampai geutanyoe berada dalam kandungan ibunda teuh, melalui proses sampai peniupan ruh, sampai bak malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe ka tanikmati indahnya dunia, dan Allah memberikan kesempatan geutanyoe untuk udeb di alam donya nyoe. Hinoe kheueh rasa syukur yang tidak akan pernah putus geutanyoe ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan kita tempatkan segala yang diperintahkan oleh Allah pada jalan yang Allah tentukan. Óh watée geutanyoe ingat, gohlom na meu-50% pih geutanyoe tempatkan apa yang diberikan Allah pada jalan Allah. Le bak geutanyoe nyang tuwoe, geutanyoe syukuri nikmat Allah. Makanya hari-hari geutanyoe sabe meurasa hanseb, sabe meurasa kureueng, bahkan geutanyoe rela untuk takeubah peurintah-peurintah Allah. Geutanyoe tieb uroe takeujar akan hawa nafsu geutanyoe, taturuti. Padahal, seandainya geutanyoe tatem meureunung, bukan tidak mencukupi akan kebutuhan dalam kehidupan, tetapi geutanyoe rasa syukur yang belum geutanyoe tampilkan untuk membuktikan seorang hamba yang senantiasa bersyukur di atas apa yang telah Allah berikan. Seandainya geutanyoe tatem syukur, peue nyang na nyan mantong tanikmati tanpa melibatkan hawa nafsu, insya Allah hanalah keugaduhan bak jalan kehidupan geutanyoe nyang sia-sia nantinya. Insya Allah, peue nyang Allah berikan, baik berupa anggota pada tuboh geutanyoe nyang mantong sehat, marilah sama-sama kita pergunakan untuk beribadah semata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Semata-mata Allah geuciptakan geutanyoe ialah untuk ibadah dan menyembah Allah. Adapun profesi-profesi yang lain ialah untuk mendukung kehidupan geutanyoe untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah, supaya tunai sudah apa yang telah Allah janjikan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tatem syukur nikmat Allah, Allah berjanji akan neutamah. Han tatem syukur, bahkan geutanyoe ingkar, disinoe kheueh geutanyoe meurumpok ancaman daripada Allah, yaitu neuraka-Nya di yaumil qiyamah. Nauzubillah. Maka mi dan ayah nyang meutuwah, sabe-sabe beutingat keu Allah dalam zikir mengingat Allah, agar até geutanyoe han mampu untuk jipeulalée lé Iblih, syaitan, leubeh-leubeh geutanyoe udeb di akhé zameun nyang lagée nyoe rupa. Semata-mata dekatkanlah diri, até geutanyoe kepada Allah untuk mencapai kebahagiaan dunia wal akhirah. Shalawat ma'assalam geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe panglima pangulée alam yang dinobatkan menjadi kekasihnya Allah dan diberikan titel kemuliaan oleh Allah dunia wal akhirah. Senantiasa kenikmatan itu hadir. Bahkan rahmat yang paling rayeuk, itulah rahmat kelahiran beliau sebagai kekasih Allah dan merupakan penutup bagi sekalian para nabi dan rasul. Kemuliaan Allah berikan dari penciptaan akan nur beliau sampai Allah tiupkan, yaitu daripada Nabi Allah Adam, seterusnya sampai kepada penghabisan, yaitu kepada keturunan Nabi Allah Ibrahim dan kepada Nabi Allah Ismail alaihi salam. Terus berjalan dua boh cabeueng kebahagiaan dan dua boh cabeueng kemuliaan. Saboh cabeueng nyang hanjeuet meugantoe dan hanjeuet meutuka, Allah siapkan, yaitu kepada kekasih-Nya yang nantinya akan terlahir sebagai manusia mulia dunia wal akhirah, habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tameuseulaweuet, sabe tameulakée, tameudoa bak Allah. Seulaweuet saleuem geutanyoe khususkan kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan kepada para sahabat setia beliau sekalian, hingga pada kurun tabi'in, kurun tabi'ut tabi'in, Juga kepada kurun alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan nyang hana pernah geutanyoe lupakan ulama uzzaman, ulama nyang udeb nyang seuzameun ngon geutanyoe. Nyoe bék pernah bosan tameulakée bak Allah. Ya Allah, lindungilah para alim ulama, ya Allah. Jaga dan berikanlah kekuatan serta kesehatan kepada mereka, khususnya kepada alim ulama nyang na di Aceh nyang geutanyoe cintai. Umumnya kepada para alim ulama nyang na bansigom bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameulakée sabe mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Deungon na alim ulama, leubeh terarah kehidupan kaum muslimin, inong dan agam nyang na di nanggroe nyang geutanyoe cintai. Hana lé ulama nyoe keunyoe musibah. Karena kata Rasulullah, "Mautul ulama dulmatun fiddin." Meninggalnya ulama suput lampu agama. Nauzubillah, ya Allah. Nyoe geutanyoe yaitu di ambang kehancuran, meunyoe takalon bak adat. Karena satu persatu kekasihnya Allah, itu para alim ulama, neuhôi kembali oleh Allah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Tiba masanya Allah akan neucabut ilmu pengetahuan agama daripada hati seorang hamba. Sudah pasti hamba itu ditunyok kepada alim ulama, ka pasti. Sehingga bak para sahabat bak watée nyan sempat terbayang bagaimana cara Allah untuk geucabut ilmu dalam dada seorang hamba. Bahkan na nyang terbayang, apakah sama seperti geutanyoe tabeuet bak kayée bak tanoh? Tabeuet bak kayée daripada tanoh, teubleuet ukeue, sehingga firasat dalam hati sahabat terbaca oleh Baginda Rasul. Langsung neusambong oleh Baginda Rasulillah, "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Kon seperti nyang geutanyoe bayangkan, Allah geucabut ilmu, yaitu lagée geutanyoe cabut bak kayée. Kon meunan. Walakin yaqbidul ilma, akan tetapi cara Allah neucabut ilmu pengetahuan agama dengan cara biqabdil ulama. Allah wafatkan para alim ulama. Subhanallah. Nyoe teuka tameuceukat keunan ureuëng syiek lôn cit beukah até teuh. Apabila ulama nyoe ka abéh geukuteb keumbali lé Allah, neuyue woe keudeh di hadapan Allah, neutempatkan pada tempat yang cukup istimewa. Apa yang terjadi? Ittakhadhan nasu ru'usan juhalah. Maka akan meutabu bak watée nyan peureuté-peureuté jahé, na'uzubillah ya Allah. Peue atra tinggai geutanyoe mi ayah? Coba kita renungkan sesaat. Andai kata masa kehidupan geutanyoe uroe nyoe hana lé alim ulama, mandum ka geucabot lé Allah. Tinggailah peureuté-peureuté geutanyoe nunggu. Paleng-paleng ureuëng na ipike eunteuk na hana lé nyang leting abu-abu gurée-gurée geutanyoe ka abéh neuwoe bak Allah. Kalang kabut manusia mi meutuwah, bisa dibayangkan. Droeneuh inoe di peue kheun nyoe, Pantai Sukon nyoe di Jangka. Alhamdulillah na gurée geutanyoe nyang seumeubeuet dari Paloh Geudeng. Neusibayangkan sigoe mi gurée-gurée geutanyoe ka abéh neucok pulang lé Allah. Na tinggai yaitu Teungku Peteun sidroe, Teungku Putéh peugah, pat idéh Citarum. Sehingga meugawa-gawa lam gampông untuk cok keusimpulan keuputusan huköm nibak syariat agama Allah. Hana soe lé peuteutôk huköm mi. Neupeugah lé droeneuh, nyoe pat tateumanyong teuma lom abu-abu hana lé ka abéh geucok pulang. Kheun sidroe masyarakat, Teungku Putéh nyan takira ju ulama geuh nyan, ulama laén pih tan. Teungku Putéh hana iéleumé droeneuh hana neuteupeue. Nyang nan teupeu Teungku Putéh geujak pidato. Na ija reudak, meuhi keudeh Teungku, jeuet tajak bak Teungku Putéh. Nyoe akan keujadian Teungku, na'uzubillah. Jak ureuëng mandum hinoe gampông droeneuh. Nyan beuneupatéh mi, meunyoe ulama hana lé di muka bumoe, nyoe hana peue neukalon, hawa neukeuboh u na barang hana. Boh kayée mandum hai muboh lé mi, penghijauan daripada tumbuh-tumbuhan ini semuanya mengering. Tho mandum. Ié-ié lueng hana lé, ié-ié mon tho nyan, ujeuen hana peutreun lé lé Allah. Karena tinggai tapreh teuk silih berganti turunnya bala dan malapetaka daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu barô watée nyan barô sadar geutanyoe. Ya Allah, adak meumeuntong abu, adak meumeuntong ulama, nyang keu watée nyan meunyeusal geutanyoe. Saboh keuteuntuan huköm han ék lé tabaca uroe nyoe. Jak seutôt alim ulama hana lé. Beudôh droeneuh neujak keudeh u Cot Tarom neujak seutôt Teungku Putéh, nyang toh Teungku Putéh. Dan hana kan teumé meunyoe peureulée droeneuh beuputéh lagée nan hana. Nyang hana peuneuk meulumpoe pih nan. Troh keudeh neujak droeneuh. "Assalamualaikum, Teungku Putéh." "Waalaikumsalam." "Dari pane mi?" "Kamoe Teungku, bak Teungku pidato malam nyan di Pantai Sukon ideh, di Bugak, Kecamatan Jangka." "Oh, kiban neupiôh, neupiôh. Piôh droeneuh." "Pakon jeuet jiôh that ka keunoe neujak langkah, peue teuma na?" "Meunoe Teungku, karena tumbuh-tumbuhan pih hana item lé timoh. Kamoe pula kacang han item timoh, pula padé han item timoh, bahan makanan ka abéh, ié mon ka tho, tanoh ka crah. Hana lé makanan Teungku. Cuma na salah sidroe warga kamoe, watée neuwét-wét, yaitu rot binéh-binéh alu, na igrob-grob canggu Teungku. Igrob canggu. Jadi warga kamoe karena hana makanan, nyang keu canggu nyan ineuk pajoh. Ka deuk. Mungken di tapeugah meunoe mi sang gura mi. Gohlom pernah neukalon na bansa uroe nyoe dalam nanggroe itu nyang pajoh tanoh. Naleueng ka abéh, hana payah koh ngon musén naleueng, cit nyan keu makanan. Na, di ateueh rhueng donya nyoe ka na keujadian. Nyang pajoh tanoh, nyang uet aneuk batée supaya meutheun bak usus bék lé deuk. Nauzubillah. Nyoe akan keujadian. Maka neujak tanyong teuh huköm bak lôn droeneuh. Ma meunurot droeneuh Teungku Putéh, nyan canggu jeuet tapajoh? Awai nyoe ka deuk that Teungku Putéh nyoe. Nyang na cit canggu inan, keuneuk pajoh awak lôn. Karena Teungku Putéh pih hana iéleumé. Nyang na lôn wét-wét ureuëng nyan siat, ibaba lé awak nyoe nyang meukat-meukat krepet bak moto. Bak iwét-wét moto, trok keudeh u Jakarta. Lôn kalon bak restoran ideh di Jakarta, canggu makanan awak nyan. Di Medan nyan, ipeugah sate, sate canggu. Jadi, karena bukan berdasarkan ilmu, cit lagée nyan kata Rasulullah. Apabila ureuëng jahé nyoe ka meutabu, geutanyoe ka keuh taangkée peumimpin geutanyoe nyang untuk memfatwakan hukum-hukum Allah dari kalangan ureuëng-ureuëng jahé. Fasu'ilu fa aftau bighairi ilmin. Dan mereka mengeluarkan pendapat tidak berdasarkan dengan ilmu pengetahuan agama. Cuma pengalaman, ilôn teuh lôn jak-jak lôn kalon canggu ideh peugah sate, berarti jeuet pajoh. Nyang pajoh hana teupeue lôn apakah Islam atau non-Islam, hana teupeue deh. Maka nyang keu pengalaman nyan lôn fatwakan kepada ureuëng droeneuh nyang neujak tanyong huköm bak lôn. Lôn jaweueb ju. Hai, berarti meunyoe canggu meunoe ju tacok huköm. Ya, ban kan? Hai, meunyoe ék neupajoh, neupajoh ju. Ka neumeungieng-ngieng droeneuh kan? Tanyong bak-bak ngon, gawat that goyong. Hai, peue gawat Teungku, laén pitan nyang na cit gobnyan, keu gobnyan ju tadeungoe. Berarti Teungku jeuet pajoh? Jeuet. Meunyoe ék neupajoh, neupajoh, meunyoe han ék neupajoh, ka keuh neupiôh. Ideungoe lé ureuëng, nyoe kheueh kalimat Rasulullah, "Fa adallu wa adallu." Lheueh sesat lagi menyesatkan, nauzubillah. Ini akan kita rasakan ureuëng syik lôn apabila kehilangan para alim ulama. Makanya sigoe teuk lôn tuan tekankan, cintai mereka para alim ulama, leubeh-leubeh gurée-gurée geutanyoe nyang geutanyoe cintai, nyang uroe nyoe tersebar luas di seluruh penjuru bumoe Allah, trok bak lam dusun ka na balai pengajian. Cintai mereka, sayangi mereka, dan takzim keikraman yang cukup istimewa kepada gurée-gurée geutanyoe, abi, abati, abana, Abu yang merupakan pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian yang na lam gampông geutanyoe atau sekitar, juga istimewa kepada pimpinan pemerintahan tingkat gampông, yaitu Bapak Geuchik beserta Ibu Geuchik dan keluarganya. Selalu kita doakan diberikan perlindungan oleh Allah dan kesabaran dalam menjalankan roda pemerintahan. Mudah-mudahan kesabaran yang diberikan oleh Allah kepada beliau itu tidak punya batas. Saba itu adalah metode utama geutanyoe memimpin, beusaba. Pulang masyarakat-masyarakat akhé zaman banyak yang terbawa arus-arus media sosial. Nyoe na peue tapeuglah. Makanya beugét até, beugét beujroh ngon Bapak Geuchik beugét. Demikian yang kita muliakan Bapak Sekdes, perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe, dan si kebagian, karena ada itet-tet lé uroe na pak pakai cit. Hai pula ente tapeugét-peugét acara maulid kan? Ngon na ureueng-ureueng itet lé uroe nyan na meuhi ramé bacut jeuet cit. Maka jih geutanyoe beuna keukompakan lam masyarakat. Demikian neukalon, nyoe adalah bentuk kerja keras daripada para pemuda gampông geutanyoe. Alhamdulillah, apresiasi yang luar biasa kita berikan kepada ketua pemuda. Di mana ketua pemuda uroe nyoe takalon cukup antusias untuk menyemarakkan, menyambut kelahiran kekasih Allah yang merupakan Nabi geutanyoe, Nabi yang begitu mencintai geutanyoe. Tadeungoe dalam riwayat-riwayat sejarah-sejarah menceritakan, bahkan Nabi sendiri tidak pernah ingat kepada keluarganya dikala trok bak uroe bangkit singoh. Nabi yang terngiang dalam ingatan beliau, ummati, umat. Ada meudeh neutanyong lah istri tercinta yang senantiasa membantu perjuangan beliau? Kon keunan. Na sinyak boh até neubi, yaitu yang jeuet keu buleuen purnama dalam kehidupan beliau, yaitu Fatimah. Han teuingat keunan. Tetapi langsung beliau menanyakan kepada malaikat Jibril, "Umat lôn ho, Jibril?" Bagaimana kecintaan beliau? Maka ada hal kewajaran oleh umat beliau di akhir zaman. Nyoe lagée nyoe geutanyoe luapkan kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun uroe nyoe mantong na cit ureuëng peugah hanjeuet maulud. Nanggroe-nanggroe karab kiamat mantong na ureuëng bangai, maka hai dipike. Nyang hireuen teupeulara ureuëng-ureuëng bangai nyan, alai keu pangkai tanyoe hom. Gadoh peugah hanjeuet maulud hana dalil, peue seutôt haba-haba bangai tabi nyan. Ka taeu abu-abu geutanyoe peue kureueng iéleumé beliau. Mantong peubuet maulid. Bahkan dalil cukup raya terpampang di dalam Al-Quran. Bék peugah-peugah lé haba bangai, meunyoe han tatem maulid, i meuju keudeh. Ha? Meunyoe kana gob maulid neujak neujak uet mantong inan ka jeuet. Ha, bék seumak mantong jeuet keu peunyakét. Ata tanyoe ka jeuet ubah. Karab kiamat nyoe, karab kiamat, bék lé bangai. Ha, bangai ka jeuet ubah keudeh bak thon nyang ka u likot. Presiden-presiden ka meugantoe peue roh droeneuh. Ha, walaupun keudeh hai tapiléh bak kayée nyang ék bak rambot, hai bak kayée cit bak rambot. Hana tateuoh lé ka jameun. Memang jameun nyang keuneuk hanco tika meunan. Watée taeu geutanyoe sang-sang hi ureuëng padahai eungkong. Nyoe keuh nyoe masa. Maka jih ini akan kembali kepada sistem ilmu tauhid geutanyoe. Kiban tarikh ilmu tauhid, Teungku? Sesuatu yang engkau lihat itu nyata ianya, tetapi gohlom teuntée nyata. Nyang nyoe bak takalon gohlom teuntée nyoe. Bak takaji lagée geutanyoe ingat Allah. Iteumé lé ulée nyang kon Allah. Seulagi iteumé lé ulée nyang kon Allah, berarti masih ada perumpamaan atau persamaan dengan Allah. Nyang kon Allah. Óh watée hana iteumé, nyang keubah hana iteumé nyan, nyan Allah. Nyoe keumeunong untuk meubalek lom Aceh. Teudong lom kedaulatan hinoe di bumoe Seurambong Meukah. Nyan neukalon ban-ban nyoe ureuëng syiek lôn. Kembali seorang alim ulama dipanggil oleh Allah. Hana ureuëng nyang hana mo, hana. Neukalon bagaimana Allah menampakkan kemuliaan beliau. Neubi lé Allah. Nyang seumasa udeb dibuli, jifitnah, dicaci, kon gob ureuëng Aceh. Abéh hayat. Ulama donya, ulama peumeurintah, macam. Neukalon dalam iéleumé Allah deuh. Seolah-olah meunyoe jeuet tapeutakwil lé geutanyoe, Allah ingin menyelamatkan beliau. Cit ka deuh fitnah besar ke depan ka deuh. Seolah-olah meunoe neukheun lé Allah, "Dét noe ka neupeurjuang, neupersatukan umat, neuajak untuk membuat satu perubahan, perbaikan. Kalian, wahai orang Aceh, tidak menerimanya, han tatueng, hana peue cit, han tatueng, hana peue. Toh lôn cok pulang," seolah-olah meunan ku. Óh watée ka geucok pulang, mo teuh nyang kheun keu gobnyan ka klik, nyang barokon santeut lidah bak takheun keu beliau. Luar biasa nyoe. Uroe Jumaat beurangkat dari Aceh mantong sehat bugar beliau. Sehat, teuga that. Troh keudeh u Jakarta, seupôt Jumaat, malam Sabtu, mantong teuga. Beungoh Sabtu, meudathée dan peukheun hana syok teuh. Tiba-tiba ka neucok pulang lé Allah. Mudah-mudahan nyoe Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab beuneuteurimong, neutempatkan di sisi Allah dalam syurga droeneuh, ya Allah. Amin, ya Allah. Laén hana teupeu kalimat taneuk sampaikan kepada beliau, cukup mulia. Nyoe deuh keuhancuran Aceh, Teungku beuh. Ngon neucok pulang ayah di Jeunieb, deuh keuhancuran Aceh. Kalian boleh percaya, boleh tidak, itu terserah pribadi kalian. Beliau adalah sosok pemersatu umat, Teungku. Gobnyan keuneuk peusapat umat muslimin di Aceh nyoe bék lé peucah. Tetapi karena anggapan geutanyoe salah persepsi kepada beliau, salah anggapan watée takalon beliau, neucok pulang lé Allah. Seolah-olah peue neupeugah lé Allah, "Dét noe brat ka neukeureuja uroe malam, Teungku meutuah, untuk neupeusaboh gata-gata, hai kaum muslimin Aceh. Han tatem meusaboh, ka keuh bék lé kameusaboh, kameuklok, kameupaké, kameucang-cang jih inan. Toh kucok keunaséh lôn, cok pulang, preh ukeue." Hana peue neueu teuh lôn. Watée ka hana lé barô meunyeusal, memang nyan cit ka beugeuteueng tanyoe manusia. Óh watée na kheun barang kapeue. Dari uroe Hamèh phon, Teungku, donya nyoe ka neuthée akan kehilangan seorang ulama geunaséh Allah. Geutanyoe memang secara kasat mata nyang deuh takalon meunoe, takheun laju peue barang kapeue. Kita tidak tahu keikhlasan beliau dalam bekerja. Bahkan na pernah saboh teumpat, Teungku, bahkan le teumpat nyang trok beurita bak lôn ilée. Beliau neujak tausiah, neujak bi pencerahan ilmu agama, pat tateupeue ikhlas, Teungku. Neujak ngon moto Alphard, Teungku. Ho supir, moto, kiban supir hana can-can tacabot sim-sim sang. Kadang beungéh moto lôn taceukok keu Alphard, cemburu. Am deh kan saba ilée siat. Alphard nyan, han ék ipeurtali jih. Ijih bu Pertamax. Neubayangkan padum seulitée Pertamax. Óh watée neujak nyang mulia neujak bi tausiah lam gampông-gampông, peulosok-peulosok. Padum tajok seudeukah. Bahkan beliau pernah menolak seudeukah, bék. Na raseuki Allah bi untuk boh minyeuk, nyan ban pengorbanan keikhlasan beliau. Hana deuh bak geutanyoe, tapi tidak luput dari pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nilai nyoe nyang geubalah lé Allah. Sabtu beliau neuwoe bak Allah, Hamèh ka mulai redup bumi Aceh. Nyang na iteupeue lé geutanyoe bansa Aceh nyoe beujeuet keu iéleumé ukeue. Reudôk nyan kon iseuk awan jak padok mata uroe kon untuk meninggalnya alim ulama. Peue cit meuploh ribée para malaikat neutreun neusaksikan, yaitu penjemputan ruh seorang alim kembali kepada Allah. Maka para malaikat neubentangkan sayeuep, neubentangkan sayeuep ureuëng syiek meutuwah sepanjang bumi Allah, neubentangkan sayeuep, sehingga meupadok mata uroe, hi teuk tanyoe lagée reudôk. Sigom meunan bumoe. Hana treb bak nyan rhot ujeuen rinték. Nyang nyan kon ujeuen Teungku, itu merupakan air mata daripada alam, juga air mata para malaikat yang menyaksikan seorang alim kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh inoe baru menyesal geutanyoe ureuëng syiek meutuwah. Neukalon bagaimana Allah peumulia. Di Jakarta pun ureuëng salat jenazah, disambut jenazah beliau, yaitu di Banda Aceh, salat meuploh ribée ya ureuëng seumayang. Nyan kebaikan yang beliau kerjakan. Iteunak Teungku, maaf. Lôn berani lôn peugah walaupun agak leubeh keu beliau, keu ayah geutanyoe rohani, Allah yarham. Kenapa? Karena ngon ulôn tuan pernah berkomunikasi secara langsung. Nyan meunyoe uroe Jumat lôn tuan jak khutbah keudeh Len Matang nyan. Ayah meulintas Bireuen, beliau sering singgah jieb kupi bak Hotel Matang Raya nyoe. Neutelepon lôn. "Assalamualaikum, Ku Putéh." "Waalaikumsalam, Ayah." "Ku Putéh pat posisi?" "Ayah nyoe, lôn woe khutubah, Ayah, di Matang." "Oh, göt, tapiôh keunoe tajieb kupi." Piôh di Hotel Matang Raya. Kon sigoe, bahkan meugoe-goe. Neurangkul lôn tuan neumé keudeh u likot Hotel Matang Raya, rot binéh blang na rangkang saboh. Duek kamoe sinan. Hinan lôn kalon ngon dua mata nyoe, beliau neusampaikan tekad niat beliau untuk menyatukan umat Islam di Aceh, beugadôh jahé bak ulée ureuëng-ureuëng Aceh. Nyan ngon ie mata beliau sampaikan, "Beudemi Allah." Maka wajar, inyoe lagée nyoe geubalah lé Allah, wajar. Nyang barosa Teungku, breuh sumbangan daripada peue kheun jamaah nyang na di Kabupaten Pidie, ya. 70 ton, Teungku. Pidie, ya. Nyang keuban cara Allah dan neuneuk balah. Peue tinggai geutanyoe. Nyang tapreh teuk uroe nyoe. Aneuk kalon angén seubak-seubok nyoe. Hana meutateuoh pih. Bak teumpat-teumpat laén bunoe di Jeunieb bék salah lôn tuan. Nyan ka reubah tiang listrik ateueh jalan. Tiang rayeuk. Tiang bak tutut nyan. Ha? Ateueh jalan reubah. Nyoe ukeue nyoe hana tateupeue lom peue atra nyang geuneuk bi lé Allah. Lôn teumakot ureuëng syiek lôn, teumakot lôn. Karena hana teumpat lé taneuk meulindong singoh, bak soe taneuk peugah hai. Meunyoe na alim ulama mantong di Aceh, jeuet tapeugah, "Abu neuk meudoa, Abu sigoe." Bahkan takalon uroe nyoe di Aceh centang perenang hana lé, yaitu na ureuëng seorang pemimpin yang menjadi penengah, hana lé. Mandum mengarah kepada satu kelompok, yang lain kepada kelompok yang lain. Sehingga hana lé orator, seorang pemersatu, hana lé. Jeuet neutunyok Teungku meutuwah, hana lé. Watée masa nyan, yaitu sang orator ulung dikenal sampai ke berbagai negara di luar Uni Eropa, yaitu Teungku Haji Muhammad Hasan di Tiro, wali geutanyoe, Allah yarham, neuwoe bak Allah luasan kubu droeneuh nyan. Le that cit dihujat wali geutanyoe, hana gét. Malam nyoe neuék moto neujak bak makam gobnyan, meunyoe teukeudi hana mangat bée, ngon silop neurhom muka lôn. Jibeudôh bée harum Teungku sampoe malam nyoe. Tapeugah hana gét wali. Geutanyoe bagaih that untuk menuding, ha? Tatudoh gob ju barangkaho tanpa tateupeue nyan. Óh lheueh nyan sang orator lom, meunyoe di tanoh Jawa na Habib Rizieq, orator, ék geupeusaboh ureuëng Islam. Di Aceh tinggai na, watée nyan na Abu Tu di Blang Bladeh, Allah yarham luasan kubu droeneuh nyan. Abu Tu neucok pulang lé Allah. Na aneuk beliau, didikan beliau, nyang paleng neusayang lé Abu Tu, itulah ayah di Jeunieb, sang pemersatu umat. Uroe nyoe gobnyan pun ka neucok pulang lé Allah. Neusi bayangkan siat ék na geulantoe nyan. Kiamat donya Teungku hana. Uroe nyoe na pemersatu, na pemersatu pruet. Nyan dum. Tingkat timur barat, ya. Na pemersatu untuk pike keu pruet. Nyang umat kocar-kacir aju, kaco aju, paké aju sabe keudroe-droe. Lagée Abu Iblang blah deh, dan eu contoh saboh beuna geulantoe. Neuwoe Abu Iblang blah deh bak Allah, meuri ju. Mulai teubiet huköm-huköm, sagoe jih na jak beuet 2 thon, iteubiet huköm droe. Ideh na jak beuet 4 thon, iteubiet huköm droe. Teungku jih ngon teungku jih ka beda huköm. Nyan seupeuninggal Abu di Blang Bladeh. Sudah berani memfatwakan huköm-huköm sesuai selera pruet. Ka trok lagée kata Rasulullah. Neupreh Teungku meutuah, neupreh. Ka beurani tafatwakan bahwa tabloe lampôh ngon péng hareuem Teungku, tapula bak kayée, tajeuet keu bak kayée haleue Teungku. Preh. Nyoe jinoe kalimat peuranan Teungku meutuah. Aceh nyoe akan hancur. Kon sekedar hancur, hancur biasa Teungku. Apa yang neukhawatirkan oleh Abu di Blang Bladeh, lôn rasa bak 2025 ini akan terjadi, insya Allah. Pengkristenan dan pemurtadan yang tujuan mereka untuk ipanco generasi Islam di Aceh. Tapi lôn keumeuk tanyong that malam nyoe. Soe na di antara geutanyoe nyang tatem seumike lagée ulama-ulama seumike? Hana lé. Neu-eu keulebihan Abu lôn peugah beu ureuëng chik lôn. Abu di Blang Bladeh. Nyoe peureulée tacerita keulebihan ulama. Karena kenapa? Sudah merosot. Keimanan dan kepercayaan kita kepada alim ulama sudah merosot. Nauzubillah, nyoe khawatir lôn. Maka kalimat Abu, apabila ka ék dipeupisah ulama dengan kaum muslimin Aceh, singoh nyang poh ulama hana peureulée roh gob nunggu. Tapi beuneuh patéh nunggu. Keujadian geutanyoe Aceh uroe nyoe, inonton lé Jakarta budok nyan nunggu, lagée inonton bak layeue nyoe nunggu. Nyoe saban nyoe. Ha? Nyang yub tenda awak Jakarta mandum. Tapi ka, maksud jih ka hinoe. Nyoe meunoe contoh geunonton nyang meunoe peukeuten. Watée eu ideh ka mulai taseueb ulama, tateunak ulama, nyan man saboh yub tenda khém mandum nyang ka berhasil tanyoe. Kita belajarlah tempo dulu. Ilôn khawatir nunggu. Nyoe akan kejadian, akan tameupoh-poh sabe bangsa teuh, akan tameulhö nunggu di ajang pilkada ukeue nyoe. Han pat geusé nyoe Teungku meutuah. Igob memang dirancang jauh-jauh hari, Aceh nyoe beujimeupake, beujimeulhö, beujipoh ulama keudroe, nauzubillah. Ka ta-eu dali nunggu nyoe. Peue-peue nyang teusut lam takue. Yang penting ambisi kita untuk menguasai kekuasaan itu terwujud. Apakah nanti bertentangan dengan ulama, kita bantai ulama. Nyoe ka trok nyoe. Maka teucitanyong bak droe, soe nyang tem dong keu benteng pertahanan ulama? Bék peugah-peugah lôn cinta keu Nabi nyoe. Cinta keu Nabi kita wujudkan, kita cinta kepada gurée-gurée geutanyoe yang senantiasa mereka memfatwakan hukum-hukum Allah, yang senantiasa mereka takut kepada Allah. Gurée-gurée geutanyoe tacintai. Demikian alim ulama yang berdiri pada garis kebenaran agama Allah, kita cintai mereka. Inilah wujud yang kita nampakkan hari ini karena kita dasar cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta keu gurée berarti cinta keu ulama. Cinta keu ulama berarti cinta keu Nabi. Cinta keu Nabi berarti cinta keu Allah. Meunyoe cinta keu Allah, insya Allah dakhalal jannah. Amin ya Allah. Bék beungéh-beungéh nyoe ureuëng chik lôn. Ilôn teuh lôn kalon gli lôn uroe nyoe. Walaupun geudeh hai dalam arah politik, memang lagée nyan kan, lagée neusampaikan lé Bapak Mukim bunoe. Beda pendapat itu biasa. Nyoe nyang hék teuh beda pendapatan. Asai ka kureueng bacut nyang ka meu-o. Asai ka ureuëng eumpeuen nyan, asai ka meuceukat keu eumpeuen ka jih nyoe. Nyan neukalon kiban kleu'ék-kleu'ok bak media sosial nyoe. Ha? Na seleb iteunak teungku, na teungku iteunak po jih, na karu keunoe karu keudeh, teumeunak sabe bangsat. Nyang han ék lôn seumike, lôn jameun kon ka sakét até ku TikTok, nyan na meujeuet bék na ureuëng meu'én lé. Tapi maken that-that maken keunan sit meusangak, karena lé ureuëng pumpeuen inan. Na cit teungku-teungku nyang iteunak lé mafia sabu inan, meukunyueb lagée cém pala keunoe ujeuen nan. Hana tijeuet kheun teupeu teungku, karena ipumpeuen sabe. Lôn peugah ilôn memang ajang kehancuran, kerusakan TikTok nyan, ka takeubah keudeh. Takalon jameun ureuëng chik meutuah. Jameun di Aceh pernah kejadian perang saudara, pernah. Lôn teuingat di Kabupaten Pidie jameun berhasil ditundukkan, yaitu Belanda, imeunyeurah teungku. Di Kabupaten Pidie. Óh lheueh menyerah, iseurahkan ubena seunjata, mulailah pasukan ulée balang geumeureupah deungon para alim ulama bak beudé nyoe Teungku, nyoe hinoe meuploh ribée maté bansa Aceh Teungku meutuwah dan para ureuëng-ureuëng tokoh-tokoh agama. Lôn tergambarkan pada pandangan lôn bahwa kita akan merasakan nyang lagée nyan akan keujadian lom ukeue Teungku. Awai geupeuna deungon prang cumbok, prang saudara. Nyoe ukeue han mustahil akan geutanyoe rasakan prang cumbok di Aceh. Prang saudara sabe keudroe teuh tameuklok, tameupaké lom Teungku. Dan meupaké kali nyoe bukan kheun meukheun Teungku, poh meupoh, meuroro darah, nauzubillah. Dalilnya apa? Takalon angén seubak-seubok nyoe Teungku. Angén seubak-seubok kon cuma angén pura-pura Teungku. Óh lheueh nyan tiba-tiba trok ujeuen, trok keudroe, sigoe ngon angén lom. Inilah pertanda geutanyoe akan berhadapan dengan perang saudara. Nauzubillah, ya Allah. Kiban cara taleurai tanyoe. Maksud lôn, lôn keuneuk sampaikan kepada elit-elit politik. Kalian yang begitu ambisi ingin menduduki kekuasaan di Aceh, silahkan. Tetapi tolonglah jaga kerukunan, persatuan ureuëng Aceh nyoe dijaga. Karena hana lé Teungku nyang tem peusaboh ureuëng Aceh nyoe, hana lé. Na bansa geutanyoe di luwa nanggroe uroe nyoe, dalam forum nyoe saboh, forum jih saboh, gadoh peugah Aceh merdeka, Aceh merdeka, Aceh merdeka, aléh pajan merdeka hom. Ideh kleuok-kleuok aju, pakon hai woe keunoe lam nanggroe Teungku tameuduek sigoe inoe. Ha? Peue atra taneuk cok sikap hinoe lam nanggroe sabe bansa teuh payah taseumiké. Bagaimana nasib Aceh nanti 5, 10 tahun yang akan datang? Watée hana tapeugah-peugah, ipike lé awak nyoe ka nyoe meunan kon Teungku. Lôn seulama mantong udeb Teungku hana tak pernah kuai, meunyoe iancam ka biasa ya. Nyoe dalam ajang pemilu untuk buleuen 11 nyoe pun kon dit nyoe tawaran-tawaran keu lôn, tapi lôn peugah neujak droeneuh ju. Ilôn han lôn peugah droeneuh salah, tapi tulông jaga, bék kheun meukheun Teungku. Pemilu jalan terus, meunyoe memang neuneuk pemilu, neuneuk peugét perubahan Aceh, jalankan terus, tapi bék neumeukheun-kheun. Lôn boh umpama, umpama tanyoe tabuka toko. Ngon tanyoe pun na ibuka toko. Ideh na imeukat, hinoe pun tameukat. Keupeue tajak peubrok keudè gob? Óh ban ka teuga lagot keudè gob, ka tapeugah gob iboh. Ka ipeukeunong keudè kèe, ka itanom boh kruet. Keudè simu barang tan, pane tamong gob. Iji pampers beuna, minyeuk angén beuna, sabon beuna, dumpeue beuna. Hana payah tayue jak gob, sikai jak keudroe. Nyoe tanyoe keurupuk cangèk dua krek, rukok udang garam dua bak. Soe jak? Nyoe meunoe ajang pemilu, itanyoe pih na taék, gob pih na ék, hana peureulèe tanyoe tapeupacép gob. Nyang peureulèe neuingat, hai bansa mulia, watèe takheun keu gob nyan, gob nyan bansa Aceh juga. Tanyoe pih ureueng Aceh. Pakon sabe-sabe Aceh uroe nyoe, nyoe kan peumeurentahan geutanyoe uroe nyoe mantong tundok u Jakarta. Nyang tameuhabéh that peue atra ilèe. Nyang tameuhabéh sampai tayah tapoh bansa-bansa teuh. Peue atra nyang ka leubeh that. Nyan kan meusti jih beusadar lah BO kan. Ada tanyoe-tanyoe masyarakat pih nyoe nyang ka neuut-ut péng-péng BLT meusti jih bèk hi lah meunan. Iron takheun meunan, ingat laju keu peujabat. Tanyoe-tanyoe roh nyang awak ut péng-péng peunduan nyan. Teuka ibi péng BO ka seungab. Nyoe neuingat saboh peusan lôn bak malam nyoe, untuk meunyoe kon neuminta gurèe laén sidroe nyang gèt malém neuyue debat lôn sigoe. Kon keu sombong lôn. Meunyoe ajang pemilihan yaitu untuk tapiléh pemimpin, sementara rakyat Aceh tidak ada perubahan, nyan hareuem pemilu Teungku seubeunaroi. Hana peureulèe tajak peugah pemilu meunyoe pemimpin tidak membawa perubahan kepada rakyat. Rakyat lagèe-lagèe sot, deuk lagèe-lagèe sot, deuk aju inan. Nyang maté ka keu maté aju, gadôh-gadôh aju meunan. Makeupeue si pemimpin barô? Nyan takheun pemimpin bèk na teuingat nyoe keu gubernur, keu presiden. Keuchik saban cit. Bèk enteuk keuchik teuka nonton kan, aman, hana rôh tanyoe kali nyoe. Saban. Keuchik tuha peuet, saban cit nyan. Saboh pingan bu nyan. Ha? Watèe tapeugèt, apa kheun keubijakan. Ya, dalam gampông cukup anco kan. Kon gampông tanyoe, gampông gob. Enteuk teuh kudakwah gampông gob, kupeugah keunoe. Nyang jih meunan memang. Pane mungken lé tadakwah inoe tapeugah awak gampông inoe. Ka hana can, hana woe kèe meulayeue. Dia memang meunan trik nyan. Ha? Taktik politik. Tanyoe lé tapeugèt keubijakan, tanyoe peubuet Teungku. Rata uroe nyoe lam gampông di Aceh boleh dicek Teungku meutuah. Watèe na peungumuman beuet i meulasah ci neutong peurangkat padum krek na i dalam nyan, ci tong siat. Nyoe teuh tapeugah meunoe ka beungèh jih keunoe. Maksud jih bèk takheun-kheun keu awaknyan, jak uet péng sagai keunan jeuet gaji nyan. Hareuem neupajoh gaji nyan. Eunteuk peugah meunyoe memang teukeudi hana seunang, neuminta gurèe nyang gèt malém neudebat kèe teuka. Neupiké leumak that taduek-duek inan tajak pajoh gaji buta tanyoe, maksud meutabu meusaboh nyan teungku, itanyoe han tatem tingkatkan ilmu pengetahuan agama, ileumèe droe teuh kureueng, tatingkatkan han tatem teungku. Meumada taduek-duek tapajoh gaji, peue sah tapajoh nyan. Na gampông teungku nyang teudapat meusum. Keubeutulan keuluwarga-keuluwarga peurangkat, som, han jicok keuadilan. Na ka na di Aceh. Watèe keunong keuluwarga droe hana beurlaku huköm Islam teungku. Ka na di Aceh, maka kuteupeue peugah. Kiban cit icok huköman peugleh meulasah mantong. Nyoe huköm Islam nyan. Kon talhoh meulasah-meulasah, peue teupeue peugleh. Pat icok huköm nyan. Teutap nyang aneuk muda geuyue cambok, nyang ka lheueh kawen geuyue rajam, ci peubuet sigoe. Tapi teungku, itu kan bukan nanggroe Islam, itu di nanggroe Islam. Tanyoe kon Islam, si nanggroe kon nanggroe Islam, kah mantong meuutak Islam, ci tanyong siat. Hana beurlaku huköm Islam ngi, karena peumeurintah geutanyoe idéh kon beurlandaskan Al-Quran dan hadis. Maka adék lôn sanyoe nyang mè kasidah teuseuntuh até lôn. Ha? Ya Allah, neukirém peumimpin kamoe layaknya Iskandar Muda. Tameudoa hana salah teungku. Pat taneuk cok Iskandar Muda? Ureueng nyoe Iskandar Kareueng dum di Aceh. Ha? Seb han seb. Sakét that até teungku. Peulom, nyoe mantong Kabupaten Bireuen, ya? Ya. Nyoe Bireuen ko. Maka jih watèe disandangkan yaitu lakab Bireuen. Ya, ilôn-ilôn nyan kureueng setuju teungku. Bireuen itu kota santri teungku. Nyan jeuet neuubah keudéh. Muntah kèe kudeungoe. Bu kota santri? Cit peuleumah kota santri. Kota santri yaitu watèe na malam tandeng bola nonton bareng nyang kota santri. Ka mumang ureueng beugöt. Kon kota santri, kota santri kalau disingkat itu KS. KS. Bukan kota santri, kota sabu. Uroe nyoe nyang mat peuranan di Aceh mafia sabu. Kalian mau percaya atau tidak, itu terserah. Tapi ini nyata. Kon peureté-peureté tokoh teungku, aneuk miet ciret lam gampông di Teupeu. Putra kota santri, ubah jih nyan, beujeuet kota sabu mantong. Jadi hana munafik that nyoe. Beujujur ju. Maka jih jameun kon kupeugah pemberantasan mafia-mafia narkoba itu tidak akan selesai teungku. Hana akan selesai. Gob biasa ada udang di balik batu teungku. Nyan hék dibacut karena ada udang di balik batu. Udang ilikot batèe teungku basa Aceh. Meunyoe uroe nyoe kan ada udang di balik bakwan. Ha, teumé. Tabe habéh. Bèk munafik lah. Hana peureulèe taindahkan nama teungku. Asoe dalam mantong bèk mubajeueng ka jeuet. Nyan teuh lôn peugah na prostitusi online uroe nyoe, han patéh. Maka jih watèe ineuk panco geutanyoe Aceh, mi, lôn harap bak droeneuh malam nyoe bèk lé neuwoe. Jai that peusan-peusan nyang kumeuk sampaikan dan hana trép nyoe sijeuem tabaca doa tajak woe. Hana trép. Lôn beuklam pih dua malam di Aceh Timu beuklam, nyoe malam nyoe inoe bak droeneuh, malam singoh ka Kabupaten Pidie. Nyan ka tembak ju keudéh u Calang, ka keudéh ju. Maka jih hana trép-trép nyoe. Dan neumaklum pada panitia. Ha? Tanyoe ineuk panco konsep ka siap bak gob. Neukalon uroe nyoe keurusakan generasi Islam di Aceh. Nyang aneuk miet teungku. Aneuk miet supo aneuk nyang hana teupèh ngon game online. Ci teunyok jaroe that. Keucuali aneuk miet ka tajak jok u dayah. Ha? Ka tajak jok u dayah. Watèe woe dayah teutap HP lakèe. Nyoe memang lumrah uroe nyoe, hana peue taneuk peugah kon teungku. Aneuk miet uroe nyoe teupèh ngon game-game online teungku. Ha? Aneuk muda teupèh ngon judi online. Ureueng tuha-tuha yaitu teupèh ngon pinjaman online. Nyan neupeugah teuk hana pinjaman online. Nyang aneuk dara teupèh lom ngon apam online. Kon hana. Até tapeugah meunan deuge droeneuh. Na teungku na. Cuma uroe nyoe meunyoe teukeudi tadrop, hana ék peujalan lagèe huköm Allah. Sama dengan bohong. Nyang pinjaman-pinjaman online droeneuh, pinjol ikheun nyoe. Di gampông-gampông 2016 jameun na iteubiet péng, yaitu péng simpan pinjam. Nyan uroe nyoe lheueh padum droe pancuri dia mantong udép, hana bayeue lé cok nyan. Eh? Peutupat that péng nyan, 2016. Bèk teuka keunong keuluwarga peurangkat, mandum sang-sang hana teugeue lé Allah. Pulang péng nyan, péng gampông, péng simpan pinjam. Nyang han ék lôn seumiké Teungku meutuah beuh, na Teungku Imum di Aceh, lumbôi sa nan gobnyan Teungku bak cok simpan pinjam. Amdeh keu gobnyan untuk tham gob péng riba nyan. Udeb riba, nyoe nan gobnyan lumbôi sa, peue imum? Imum eungkong? Bah beutrok bak punyueng keudeh. Maka jih nyoe jameun nyoe meunyoe han sép pondasi dasar ileumèe peungeutahuan agama nyoe, bèk teuciek ék that, ka bukée sidroe hai keunan, ka bukée sidroe. Duek di inan meu-ie punggong-punggong, tan gèt gampông. Peugèt perubahan ureueng chik. Watèe lôn peugah meunoe Teungku, kon karena benci, kon, sayang lôn, neupeugèt perubahan. Meunyoe kira-kira tanyoe sebagai pemimpin, apakah geutanyoe Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, kaur-kaur agama, han ék bekerja, bèk neusangak inan, geusé, na ureueng nyang leubeh layak duek inan, na. Tapeuék nyang leubeh layak untuk membuat sebagai perbaikan dalam gampông geutanyoe. Gèt lam tingkat gampông, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten, laju gèt Teungku meutuah dan tameulakèe bak Allah, beugèt teuh seuluruh bumoe Aceh nyang mulia nyoe, ya Allah. Nyoe meunoe harapan geutanyoe. Nyoe fitnah barosa. Barosa ka na itamong Yahudi keunan u Jakarta, nyan mandum na neukalon bak media nyoe. Peureulèe lôn sampaikan Teungku meutuah. Lôn pernah neuundang khutubah Jumat bak masjid kecamatan, tapi bèk lôn peugah masjid teuh. Lewat droeneuh, lewat droeneuh sinoe. Lam keudè masjid ubé raya nyoe. Lôn peugah dalam ceuramah khutbah, nyan lôn ceuramah inan masalah jaga generasi-generasi geutanyoe. Uroe nyoe disorot abéh, dianggap oleh mereka inilah benih-benih unggul di Aceh yang mesti kita padamkan. Bèk lé berkobar-kobar singoh dipeudong amar ma'ruf nahi mungkar, nyoe ipeupadam nyoe. Selesai khutbah, meuteumé duek ngon panitia masjid, tiba-tiba trok sidroe pemuda meuseurban. "Assalamualaikum, Gurèe." "Waalaikumsalam." "Gurèe neubi watèe keu lôn siat." Lôn tanyong keupeue. "Peunteng that na sesuatu nyang lôn keumeuk sampaikan bak droeneuh." Panitia-panitia masjid mandum geukalon ateueh pemuda nyan. Lôn kalon ateueh panitia kiban. Geujok jaroe jak. Beudôh lôn ngon pemuda nyan, duek bak keudè, peusan ie. Lôn tanyong bak aneuk muda nyan, "Peue teuma na beurita, Gurèe?" Tateupeue uroe nyoe bahwa Israel teungoh brat that jigeumpur oleh pasukan-pasukan mujahidin Islam seluruh dunia. Kocar-kacir Israel. Tapi ipike lé gob, Israel hana iteubiet mantong hinan, kon. Sebahagian tokoh-tokoh mereka iteubiet iminta tempat perlindungan, termasuk di Indonesia. Malum peugah ilôn ma Indonesia ba bancoi keudeh, kon Teungku. Indonesia ulèe, aneuk gaki tangan jih ka ieu keunoe u Aceh. Teukeujot lôn umi. Ka ieu ureueng nyoe teungoh ipeugah keureuja di Aceh Teungku. Maka jih hati-hati. Carông that awaknyan watèe itamong, yaitu dari arah kesehatan, sosial, bantuan pendidikan. Itamong awaknyan. Nyoe siat teuk aléh putra keujadian lom di Aceh, wallahu a'lam, Teungku meutuah. Tapi saboh kalimat neuingat kalimat. Lôn yakin Teungku beuh, lôn yakin. Kali nyoe hana taturi lé nyang toh sabe bansa, nyang toh sabe syahra. Ateueh nama han trok heuet teutap payah poh bansa neugari. Insya Allah. Nyoe akan keujadian. Paulus nyan itamong keudeh u Jakarta. Bagaimana antusiasnya pemerintah-pemerintah pusat, mandum sujud dikeue Paulus. Termasuk Imam Masjid Istiqlal. Icôm bak talak Yahudi, Teungku. Ada apa ini? Putra ilèe. Kan ka jameun ka lheueh kupeugah. Jameun kan ka lheueh lam dakwah ka lheueh lôn sampaikan, hati-hati kalian dengan ulama-ulama su yang nantinya mereka akan menjadi kaki tangan Dajjal dan kafir alaihi laknah. Tidak meuseurban. Ha? Menteri Agama. Awaknyan si sujud-sujud abéh. Ilôn watèe ku-eu bunoe-bunoe sang maka hareuet ka hana galak kuli tagabong Indonesia nyan. Nyoe, ka brat-brat aju-aju. Nyan si Paulus nyan gara-gara jih trok dilarang azan bak televisi ketika itamong watèe salat. Berarti kan teuga pengaruh jih. Nyoe jeuet tasimpulkan, meunyoe teukeudi hana ikatan, hana tapajoh, hana meukumat jasa, nyoe hana mungkin teujadi. Artinya mereka sudah awai-awai dilée ka lheueh peugét kontrak kerja deungon. Ha? Enteuk neukalon, watée ka jalan pengkristenisasi hinoe di Aceh, ka jalan yaitu pendangkalan akidah di Aceh, toh bukti Teungku, peresmian gereja-gereja itu akan terjadi di Aceh. Taneuk kheun ureuëng tham, tokoh-tokoh politik uroe nyoe nyang iteumakot lé Jakarta ka ék irangkul Teungku. Tinggai di tanyoe nyang cut-cut nyoe nyang hana mampu sapeue ka keu tanonton Teungku. Meunyoe item nyang jihad-jihad uroe nyoe sidroe dua meunyoe item Teungku. Laén ka meurtitel-titel sarjana, doktor, doktorandus, nyan hana peue pakat lé Teungku. Nyang deuh bak mata awaknyan donya. Tapakat jihad fisabilillah, hai item Teungku. Dan Cina pun uroe nyoe mengambil peran untuk Aceh. Lôn nyoe sabe lôn sampaikan mi meutuwah, untuk apa? Meunyoe nyoe ka ék dikuasai lé gob, sejarah telah mencatat, sejarah ka lheueh tuléh Teungku. Imam mazhab geutanyoe nyang pertama yaitu Imam Hanafi. Imam Hanafi juga dituduh, didrop Teungku. Óh lheueh Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Malik juga idrop oleh pemerintah yang berkuasa bak masa nyan. Itudoh hanjeuet tategakkan kebenaran. Lheueh Imam Malik, Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, nyang beliau Imam Syafi'i masa Khalifah Harun Ar-Rasyid itudoh Teungku. Karena ipike nyoe saboh penghalang keu geutanyoe, kiban cara beujeuet tadrop. Menteri-menteri nyang na di sekeliling pemerintahan kekuasaan Harun Ar-Rasyid bersekongkol untuk menuduh Imam Syafi'i sebagai golongan Syiah. Idrop Imam Syafi'i mi meutuwah. Lheueh idrop Imam Syafi'i jitudoh mentah-mentah, kata Imam Syafi'i, "Tidak. Peue atra yang menyalahi saya dalam hal akidah, meunyoe tatudoh?" Mereka tidak bisa membuktikan. Tetapi tetap idrop Imam Syafi'i, irante gaki, irante takue ayah. Irante gaki-gaki, jiarak sepanjang jalan. Itu ulama besar, imam mazhab. Gob hana yoi. Ateueh nama menentang dengan kekuasaan mereka, itu tetap dimusnahkan oleh mereka. Nyoe nyang lôn khawatirkan Teungku. Hana treb neupeuteubiet kebijakan oleh Khalifah Harun Ar-Rasyid. Tolong selidiki, na ulama sidroe nyang cukup, peukheun mantong bak jalur Islam garis lurus. Neuyue sidik lé Harun Ar-Rasyid. Watée geusidik Imam Syafi'i, ternyata tidak terbukti Syiah, Imam Syafi'i pun dilepaskan. Imam Syafi'i kembali kepada Allah. Mazhab yang terakhir, Imam Ahmad bin Hambal. Maka jih lôn khawatir Teungku. Neukalon mantong kiban ka di Jakarta, itu nanti imbasnya akan ieu keunoe u Aceh. Uroe nyoe jeuet neupeugah hana neupatéh hana peue Teungku. Bahkan watée neudeungoe eunteuk pidato lôn meuneuteunak-neuteunak joh hana peue-peue. Tapi lôn yakin, insya Allah, Allah akan membuktikan peue nyang lôn sampaikan. Kenapa? Karena saya khawatir. Apa yang dikhawatirkan oleh alim ulama geutanyoe di Aceh, lôn khawatir takot kejadian. Karena ipat neukalon ureuëng-ureuëng tokoh-tokoh agama nyang na di Jakarta uroe nyoe, takot-takot saban kisah lagée ulama-ulama nyang bekerja di roda pemerintahan watée jidrop Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal mi, dua neuh ngon Teungku Muhammad, laén ulama si Teungku. Hayeue-hayeue that mantong geumugurée bak Imam Ahmad. Ihôi u istana raja Teungku. Ipeugah lé awak nyoe peue? Kalian akui saja, ilôb Syiah. Abu Tu di Blang Bladeh luasan kubu neuh, neusampaikan bak lôn, mata nyoe meukalon mata Abu, ngon geulinyueng nyoe lôn deungoe su Abu. Peue neupeugah, nyoe akan deuh keuhancuran singoh di Aceh, yaitu dengan menyusupnya Syiah. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, kenapa mesti Syiah?" Karena Syiah adalah manusia yang geubri limpahan harta di ateueh muka bumoe, Abu peugah. Apabila harta kamu kuyan bak jaroe Syiah mudah. Tanyoe manusia nyoe le that luluh teuh deungon harta, Teungku meutuwah. Ijok harta, ijok pangkat, ijok péng, ibloe lampôh, ijok pangkai. Nyoe singoh reuloh. Maka keujadian bak masa Imam Ahmad bin Hambal, neukheun lé khalifah. Watée nyan Khalifah Makmun. Itanyong teuk bak ulama-ulama laén, "Kalian musti menyatakan bahwa Al-Quran itu adalah makhluk." Ulama-ulama laén neukalon ateueh Imam Ahmad bin Hambal. Han geujeuet peugah. Meusidroe han jeuet jaweueb. Neujak yaitu utusan khalifah, utusan raja, langsung di hadapan Imam Ahmad bin Hambal. Nyan ulama besar di Baghdad, ureuëng syik lôn, ithée nyan iéleumé neuh. Wahai Imam Ahmad, nyatakanlah bahwa Al-Quran itu makhluk. Neupeugah lé Imam Ahmad, "La makhluk." Kalian harus taat kepada pemimpin. Apa yang diperintahkan oleh pemimpin kamu, itulah yang kalian kerjakan. Jangan menolak pemerintah. Nyan kalimat nyoe, jameun kon kan, uroe nyoe ka na Teungku nyoe. Uroe nyoe ka itamong keunoe u Aceh, di Indonesia, bahkan ka diberlakukan keunoe u Aceh. Hayeue kan? Nyoe atra jameun, atra jameun meuulang lom jih. Hanjeuet tulak kebijakan pemerintah, harus tapatéh Teungku. Ingat, kalimat dalam Al-Quran, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum." Kalimat "Ati'ullah" mutlak Teungku. "Ati'ullah", taatlah kalian kepada Allah, itu mutlak. Hanjeuet geusé, hanjeuet meukareuna, hanjeuet teupeue laén Teungku, mutlak. Patéh peurintah, peujiôh larangan. Wa ati'ur Rasul juga mutlak. Ketika rhot bak ulil amri minkum, hana lé kalimat ati. Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Artinya apa? Hana mutlak ateueh peumimpin wajéb tapatéh Teungku. Enteuk meunyoe hana seunang neuh, neusewa aju. Neusewa aju tokoh-tokoh penjilat untuk neujak seurang lôn. Hana meudaleh. Ata nyoe meunyoe hana tapeuteupat Teungku, bék singoh salah kiblat. Salah meuneumat Teungku akan menyesatkan dunia wal akhirah. Itu ingat. Maka bak watée nyan neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, kepada Allah itu mutlak, kepada Rasul itu mutlak, tetapi kepada pemimpin tidak. Karena ada hadis daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Hana taat kepada manusia selagi dalam taat nyan geutanyoe bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Neukheun lé peumimpin, "Hebat droeneuh. Mentang-mentang engkau seorang ulama dan banyak umat, hari ini berani menentang kebijakan pemerintah. Kamu tahu apa akibatnya? Lôn hana peureulée teupeue apa kebijakan pemerintah atas saya. Mau kalian hukum, mau kalian penjara, bahkan kalian bunuh pun, keputusan tetap sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan ulama laén nyang na di binéh-binéh Imam Ahmad ka mulai goyang. Jigeureuntah lé teuntara-teuntara dalam istana kerajaan. Idroeneuh kiban, meunyoe neutulak keubijakan peumeurintah, droeneuh akan dieksekusi dan dipukul mati. Mubah Teungku. Mubah ju inan. Lôn lagée geupeugah lé peumeurintah aju, berarti Al-Quran nyan makhluk. Ba meurui mata Imam Ahmad. Teuneukaleuen dét nan leumoh iman gata-gata nyoe mandum. Kheun lé keupala peumeurintah, lé raja, "Ahmad, gata mantong tapeutheun, apakah mereka bukan alim ulama?" "Nyo, mereka saja sudah ikut kami pemerintahnya. Peue droeneuh mantong akui lôn sebagai kepala pemerintah?" "Ya, lôn akui, tetapi bukan pada kebijakanmu itu yang dapat menyesatkan umat sampai kiamat donya." Beungéh that pemerintah. Ijak bak ulama laén Teungku, ubena nyang na dalam istana nyan mandum ikot lagée peugah pemerintah, yaitu Al-Quran itu makhluk. Terakhir geutanyong bak Teungku Muhammad. Teungku Muhammad sapai uneuen Imam Ahmad bin Hambal, dua neutôk. Neukheun lé Teungku Muhammad, "Lôn lagée Imam Ahmad ju, sabab lôn gurée ku gobnyan. Lôn takzim kepada gurée lôn." Ma awaknyan hom, walaupun imeugurée bak Imam Ahmad, hari ini iman mereka goyang. Itu terserah mereka. Tapi saya tetap kepada Imam Ahmad bin Hambal, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Hana kalimat laén ku lé teubiet lam babah Imam Ahmad. Dicok Imam Ahmad bin Hambal, dipasang ranté, dipasoe lam peunjara, jipeudeuk Teungku meutuah. Seurban-seurban iyue ploh Teungku. Jipoh. Nyoe ban dieksekusi ulama yang tidak menuruti kebijakan pemerintah. Ka singkat mantong lôn peugah mi meutuah. Bak watée nyan dicok Imam Ahmad jineuk pancong Teungku. Jiba dalam kerengkeng. Watée dalam perjalanan jiba Imam Ahmad bin Hambal, terdengarlah pada lain kota kepada seorang tokoh agama. bahwa seorang ulama besar di Baghdad ingin dihukum pancung oleh kerajaan. Geucok guda gobnyan geubeurangkat, Teungku meutuah, geujak seutôt rombongan Imam Ahmad bin Hambal dalam perjalanan. Tiba-tiba meurumpok bak rau. Neubi saleuem oleh tokoh bunoe, Teungku. "Assalamualaikum, wahai rombongan." "Waalaikumsalam. Apa benar ini rombongan yang membawa seorang ulama besar, Imam Ahmad bin Hambal, yang ingin dieksekusi?" Neukheun lé panglima ikeue, "Nyoe." "Boleh saya berjumpa dengan beliau?" "Jeuet, pat lam kerengkeng." Mi meutuah, jeuet tagambarkan mi watée tabaca riwayat nyan nyi berurai air mata. Seorang ulama besar mi meutuah jipeugét meukunyuek meunoe, Teungku, ngon ranté jiikat. Ulama besar, imam mazhab. Watée neukalon lé tokoh bunoe, ro ie mata, "La ilaha illallah, laknat Allah yang akan kalian rasakan. Kalian menyiksa yaitu walinya Allah, kekasihnya Allah kasiksa." Neujak tokoh bunoe, "Assalamualaikum, wahai alim ulama." "Waalaikumsalam." Lam riwayat neuceritakan mata pun han ék lé neubleuet, Teungku, han ibi makanan. Memang nyoe huköm pancong. Neupeugah lé tokoh bunoe, "Wahai Imam Ahmad, jangan pernah engkau gentar dengan kebijakan-kebijakan para penguasa, bahwasanya mereka hanya untuk melanggengkan kekuasaan mereka, membuat hubungan dengan kafir-kafir untuk merusak akidah ureuëng-ureuëng Islam. Lôn peugah bak gata, gata adalah uroe nyoe mempunyai jarak, yaitu dengan syurga, itulah kematian. Maté gata, insya Allah, Allah ka geukeubah syurga keu gata. Yang pasti, umat Islam di akhé zaman bék na nyang rusak akidah gara-gara droeneuh beuh." Geuklik Imam Ahmad, "Insya Allah, insya Allah." Neutanyong lé Imam Ahmad, "Soe droeneuh, Teungku? Droeneuh hana peureulée tusoe soe lôn. Nanti kita akan berjumpa di suatu masa." Geubeurangkatlah tokoh bunoe. Dalam perjalanan ineuk ba Imam Ahmad ineuk poh pancong, ineuk huköm pancong, tiba-tiba trok pemberitaan bahwa khalifah ka meuninggai. Dingon Imam Ahmad nyang bernama Teungku Muhammad bunoe, ban geuteupeue khalifah ideh ka meuninggai, roh geukheun, "Alhamdulillah." Icah ju peungawal. "Oh, raja lôn maté, alhamdulillah." Icok batée guru dam ipeuduek. Beukah ulée, Teungku meutuah. Geutampung lé Imam Ahmad bin Hambal, neukheun lé Imam Ahmad, "Wahai Muhammad, tindakan apa yang engkau ambil?" "Lôn hana peue-peue. Lôn kheun alhamdulillah, saya bukan bersyukur atas kematian orang Islam. Peue cit? Lôn berarti ka selesai, geutanyoe han keunong hukuman lé, keunan rot alhamdulillah," geupeugah lé Teungku Muhammad. Kan, Teungku, 2 uroe 2 malam bertahan, Teungku Muhammad kembali kepada Allah. Hinan langsung geuseumiyueb di padang nyan, Teungku meutuah. Tinggai sidroe Imam Ahmad. Watée jipuwoe, yaitu dalam situasi uroe mak meugang, mak meugang puasa. Disidang lom gobnyan. Bahkan ulama-ulama laén nyang ka ikot lagée peumeurintah bunoe teumakot. Neujak yaitu bak peunjara, teungoh dipeunjara malam uroe, malam puasa pertama. Neujak yaitu ulama-ulama laén nyang ka tunduk keupada peumeurintah, jak peugah bak Imam Ahmad bin Hambal, "Wahai gurée kamoe, neupeumeu'ah kamoe." Hana geujaweueb-jaweueb Imam Ahmad. Weueh! Dét nan ka neubi iéleumé lé Allah, tapi uroe nyoe tutôp mata hati gata taikot keukuasaan, yo teuh keupada siksaan peunguasa, hana yo teuh keu siksa Allah di neuraka, nyoe teubayang keupada Imam Ahmad bin Hambal. Nyang bak watée nyan mi meutuah, meusapatlah ulama-ulama nyang tunduk keupada peumeurintah, jak nasihati Imam Ahmad. Tiba-tiba mi neubeudôh Imam Ahmad dengan nada yang begitu tinggi, "Keluar! Teubiet! Bék lé keu nasihati lôn, dasar ulama pengkhianat! Teubiet!" Leungoe, Teungku meutuah. Sidroe tanyoe tokoh agama meunyoe ka ikheun pengkhianat lé gurée teuh, Teungku, adak barangkali malém teuh jeuet, teutab han lé timang bak tadong. Neuteubiet ulama laén nyang neupeugah, "Tanyoe akan celaka. Guru kita telah melaknat kita. Bagaimana tindakan kita?" Tanyoe teutap sajan peumeurintah. Na sit nyang mantong lieh bak leubô peumeurintah teuka meunan. Nyan mak jameun kon kana, maka lôn peugah nyoe ini akan kita rasakan nanti ke depan. Ukeue nyoe akan trok bak geutanyoe, insya Allah. Han mustahil, gambaran telah ada dahulu kana nyan. Maka ukeue akan siap-siaplah geutanyoe akan berhadapan dengan nyan. Ureuëng syiek meutuah, bak puasa yang pertama disidang Imam Ahmad dalam keadaan teungoh berpuasa. Sawoe, Teungku, na panglima prang sidroe. Gobnyan sayang geuh ateueh keutulusan Imam Ahmad, nyak intat makanan. Tapi Imam Ahmad teutap teumakot, Teungku. Teumakot takot ié racôn makanan nyan, han geupajoh, geuniet ju puasa gobnyan. Lam teungoh puasa cok uroe timang, mata uroe cukôp tarék, Teungku, ngon ranté nyan itarék di hadapan raja, dicambuk berulang kali bak rhueng nyoe sampai beukah, Teungku meutuah, beukah rhueng dicambuk. Tapi teutap Allah, Allah geupeutheun habéh. Nyoe bék lé lôn peupanyang kisah nyoe ureuëng syiek lôn. Ini hanya sebatas peringatan atau bahan renungan kepada geutanyoe. Tingkat-tingkat geutanyoe nyoe hana meuyak kira pih lé awaknyan. Kali lôn peugah bunoe, ambisi mereka untuk menguasai kekuasaan, dum tingkat-tingkat imam mazhab dibantai dan harus dihabisi, apalagi retak-retak geutanyoe.